Бейо компани тӗнчери чылай ҫӗршывра ӗҫлет, 100 ҫул ытла вӑрлӑх кӑларать ӗнтӗ вӑл. Раҫҫее 1989-мӗш ҫулта Бейо вӑрлӑх ятпа кӗнӗ фирмӑна паян пур регионта та пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Республикишӗн те ют мар вӑл. Акӑ ҫӗрулми куравне 4-мӗш ҫул хутшӑнать. Бейо компани 45 культурӑн 800 ытла сортпа гибридне сӗнет. Селекционерсем ытларах купӑстан, кишӗрӗн тата суханӑн ҫӗнӗ тӗсӗсене кӑлараҫҫӗ. Анчах кунпа чарӑнса лармаҫҫӗ. Каталогра цикорий те, фенхель те пур. Фирма паян та тухӑҫӑн пысӑк пайне тӗпчев ӗҫне хывать. Ҫавна май ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене чӑтса ирттерме пултаракан гибридсем кӑларать. Голланди специалисчӗсем климат уйрӑмлӑхне те шута илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни ҫӗршыв тата регион валли хӑйне уйрӑм вӑрлӑхсем. Ҫулленех Бейо тӗрлӗ культурӑн 40 ытла ҫӗнӗ сортне сӗнет. Ҫӗнӗ йышши кишӗр, сухан е купӑста, ҫӗрмес, тухӑҫӗ пысӑк. Ҫитменнине вӗсене чир-чӗр ермес, ку ене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Гибридсем сывлӑха мӗнле витӗм кӳреҫҫӗ, ку енӗпе те пӗрмай тӗпчевсем пыраҫҫӗ. Ҫулсерен 100 ытла тӗпчевпе тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Селекци станцийӗсем Нидерланды, Польша, Итали, Инди, Гватемала ҫӗршывӗсенче вырнаҫнӑ. Юлашки вӑхӑтра акӑ фермерсемпе ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен предприятисем Бейо вӑрлӑхӑн купӑстине килӗштереҫҫӗ. Ӑна Чӑваш Енри агропромышленноҫ ӗҫченӗсем те ӳстерсе пӑхма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Бейон семенисем пире тивӗҫтереҫҫӗ вӗсем. Пуринчен те лайӑх. Вӗсем упаковки лайӑх. Акмашкӑн, акса ҫитермешкӗн лайӑх. Аксассӑн пӗр вӑхӑтра пӗр пек шӑтса тухаҫҫӗ вӗсем. Пурте пӗр пек шӑтса тухаҫҫӗ. И, например, мӗнсем илетпӗр ӗнтӗ, нумай хранение тытмашкӑн сортсем илетпӗр ятӑрса. Ҫавӑн пирки те упран чухне хӗлӗпех сипсемсех выртатчӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх купӑстан юбилей ятлӑ гибричӗ. Ӑна ятарласа Раҫҫей валли кӑларнӑ. Ку йӳҫӗтмелли тата тӑварламалли сорт. Купӑста пуҫӗ пысӑк пулать, вӑл тутлӑ тата сахӑр нумай пулнӑран часах йӳҫет. Бейо вӑрлӑх ытларах фермерсемпе тата ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе ӗҫлет. Дилерсем кашни регионтах пур. Вӑл шутра Чӑваш Енре те. Ыран вара Бейо вӑрлӑх компанипе ҫӗрулми куравра паллашма пулать. Вӑл 17-мӗш павильонра вырнаҫнӑ.